Ha ku la mbyry'ái mombyry la aka'ái ha plata'ỹre ndajavy'ái he'i ajépa pe ñe'ẽnga. Che upévare aguapy ajepejúntema voi chupe. Mba'éichapa pene ko'ẽ che irũnguéra ha ku ndirintindĩ jey ñandéve iko'ẽvo. Ha katu ko árape jaguereko ñane mbo'epy jahecháta hína mba'éichapa tero oñemohenda ijepyso rupi. Clasificación de los sustantivos por su extensión. Tenonderãite jaguereko tero tee, sustantivos propios. Tero omboherateéva, sustantivos que nombran en forma específica. Ñande réra, tavakuéra réra, tetãnguéra réra. Péicha jaguerekóramo mymba ha ñambohéra oike tero tee apytépe. Aipo pe pupi oñarõma voi hína. Pupi, tero tee avei. Che agueru techapyrãramo Aregua, péva ha'e peteĩ táva, Nati, tapicha réra, Ka'apuku, peteĩ táva avei, Paraguái ja'éramo, ñane retã réra oike avei terotee apytépe. Upe rire jaguereko terotee'ỹva. Terorei oje'e avei chupe sustantivos comunes térã oñemoĩva mba'e aty ojojoguávape. Son nombres que designan a un grupo de la misma característica. Techapyrãramo aguereko kuña, ysyry, jagua. Néi. Péicharamo tero oñemohenda ijepyso rupi mokõiháicha. Jaguereko tero tee, sustantivos propios, ha tero tee'ỹva térã tero rei, péva ha'e sustantivos comunes. Ñamohu'ã péicha ñane rembiapo ko ára pegua. Aguerahaka peẽme che pojopy, che añuã ha jajoecha jey peve. Ha che ko'ápe ajepeju jeýta che mbyry'aieterei.